Фӕсивӕдон форум «Вектор спасения Кавказ», зӕгъгӕ, кӕронбӕттӕн кӕны. Цӕгат Кавказы федералон зылды цӕуы фыццаг хатт. Йӕ архайджыты хсӕн сты Цӕгат Ирыстон, Дагестан, Цӕцӕн, Мӕхъӕл ӕмӕ Стъараполы крайы студенттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 100 ирвӕзынгӕнӕджы ӕмӕ бархионы. Форум арӕзт уыд дыууӕ къӕпхӕнӕй. Фыццаг уал йӕ архайджытӕ хъуамӕ сӕ теоретикон зонындзинӕдтӕ фӕуӕрӕхдӕр кодтаиккой. Радзырдтой сын ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕ ӕмӕ зынгсирвӕзты рӕстӕг хи куыд дарын хъӕуы, стӕй фыццаг медицинон ӕххуыс куыд ракӕнын хъӕуы, уый тыххӕй. Дыккаг къӕпхӕн та Цъӕйы студенттӕ сӕ теоретикон зонындзинӕдтӕ равдыстой практикӕйы хуызы. Форум аразджытӕ архайджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг программӕ. Цавӕртӕ, уый тыххӕй радзурдзӕн Къутӕрты Аидӕ. Поднимайте наверх, берете его руку, и самое важное, вы не берете за кисть, потому что это и вам неудобно, и ему дополнительный вред. Форумы ахуырадон программӕмӕ ацы студенттӕ цӕттӕ сты. Ныртӕккӕ уыдон сӕхи фӕлварынц ӕвирхъау цауты теоретикон ӕмӕ практикон хӕслӕвӕрдты. Кусынц сӕрмагонд хайадмӕ гӕсгӕ, сты бархионтӕ. Мӕнӕ ацы инструктортӕ та сын амонынц тагъд ӕххуысы сӕйраг сусӕгдзинӕдтӕ. Адӕймагӕн исты ӕвирхъау хабар куы рцӕуы, уӕд ӕй фыццаг уыцы ранмӕ кӕнын хъӕуы. Йӕ царды къаддӕр дӕр хъыгдарддзинад ма рцӕуа, ахӕм ранмӕ. Уый фыццаджыдӕр хъӕуы саразын, бакӕсын, нӕхи цардӕн уал исты фӕзминын кӕны ӕви нӕ. Кӕд нӕ, уӕд ӕй сисын хъӕуы, мӕнӕ мӕм бацамыдтам, куыд ӕй хъӕуы раст сисын, афтӕ. Мӕ уыцы ран ма кӕнын, мӕ йын уым уже фыццаг хуыз саразын. Те куы нӕ скӕнӕм, уӕд гӕнӕнимӕ нӕхицӕн дӕр ӕвзӕр хабар цӕуа ӕмӕ нӕ ххуыс кӕмӕн кӕмӕн, уымӕн дӕр фӕзындӕр уыдзӕнис йӕ цард. Форум «Вектор спасения Кавказ» байгом дыууынӕм ноябры, ахӕсдзӕн дыууын ӕхсӕзӕм ноябрьмӕ. Егъау къорды хсӕн раззагдӕр ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ спикертӕ, уыдон студенттӕн амонынц, цы сӕ кӕнын хъӕуы ӕвирхъау цау куы рцӕуы, уӕд. Уыимӕ ма сӕ сӕйрагдӕр хъуыддаг у, цӕмӕй алчи дӕр ног ӕрмӕг куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй бамбара. Ацы проектмӕ сцымыдис сты Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы ахуырдзаутӕ дӕр. Кӕд уыдон ӕппӕт ацы хъуыддӕгтимӕ зонгӕ сты, уӕддӕр сӕ ницы бахъыгдардзысты ног зонындзинӕдтӕ. Форум я принимаю участие первый раз. Ӕз ацы форумы тыххӕй ӕрӕджы базыдтон нӕ курсы хистӕр амонӕгӕй. Уый нын бӕлвырддӕрӕй хабӕрттӕ радзырдта. Йемӕ ӕрбацыдыстӕм ардӕм, фӕнды нӕ ног зонындзинӕдтӕ райсын. Уӕдӕ медицинон академийы студенттӕ дӕр цӕттӕ сты сӕ дӕсныйадӕй фӕхай кӕнынмӕ. Проекты сӕйраг теоретикон ахуыртӕ ацыдысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон металлургон институты, практикон ахуыртӕ та уыдысты Цъӕйы. Проект «Вектор спасения Кавказа» директор Гаглойты Родион куыд загъта, афтӕмӕй йын ӕхсызгон у, ацы форумыл кӕй бакуыста, уый. Уӕрӕсейы фӕсивӕды райрӕзтимӕ баст агентады фӕлгӕты Родион бахъахъхъӕдта йӕхи проект дӕр. Ныр уый зӕрдӕргъӕвдӕй архайы ахӕм хъуыддӕгты. Третий день нашего форума. Мӕхи хъуыдыйӕ дӕр нӕ уыд, ацы проекты кӕй рамбулдзынӕн, уый. Рагӕй ӕмбӕлыдтӕн, ныр ыл ӕхсызгонӕй кусӕм, бакӕсут, цас адӕм дзы ис, уый. Форум «Вектор спасения Кавказа» архайынц ӕппӕт уӕрӕсейон студентты корпусы ирвӕзынгӕнджыты цӕгатирыстойнаг хайад дӕр, уыимӕ ӕппӕт Цӕгат Кавказы федералон зылды минӕвӕрттӕ ӕмӕ иннӕтӕ. Абон форумӕн скодтой хатдзӕгтӕ, райсом та кадджын мадзалы фӕрцы ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн. Къутӕрты Айдӕ Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.